20 Battalion CRPF atumpen pini Dipu Gop Girls High School along Suarlo Charlie Osomar atumapan kaciti mati toilet ahem kimi kangpupom. Bangsu kaciti ahem 20 Battalion CRPF atumpen akirap KPC Kimrang Porlo Lapente pini laso kaciti ahem Komandan RD Jenny Anel Arideng Pensi in Pulo. Alang Lilong Second Commandant Rajpal Yadev Deputy Commandant Rajesh Kumar Assistant Commandant Rajesh Kumar Pande Thanbang Amitabh Som Atum Pencenglok CRPF Abitung Atum Charlio Somar Atum Chitongdun Anparta Bangso Kacitia Hemkang Puamai Along Charlio Somar Atum Pen Jutang Alunkan Paklang Pomsi Ningarong Cipidun. The purpose of constructing this toilet block for this girls' high school was that I was given a report by my company commander Rajesh Pandey that there's one school where the girls are not having toilet. So accordingly, I came along with my team of officers to check the site on the spot. So after coming here, I found that Tiruni Police Station Angkang Kapalo Batplang Arong Mensing Krolapente Tarzen Ingti Ronga Saramekar Ahem Pandit Teron Sining Richuase Chetok Chijirpon Nokbiri Longri Habe Longsing Tokbi Cepatirpi Simate Langcari Calon Arnam Aron Harhak Hortebok Koson Pensi Kangsai Kimiji Mahai Huipen Kimiji Ingwaisi Sayengkung Dengpon. News Text Report, News 24 Karbi Anglong. Ningkan surihini ra krisir kep aningkan ingdeng pli kepra pli angdeng sojong Paris ningkan isi amai pini niphai ner kep thang arni Joseph Amonduli Karbirong Sopi along Pangchengpok. Vice Provincial Akehai Rep Father Joseph Teron Ahin Pen Aluhi Sarpo Aman Pen Chetong Dunsi Mai Kepedo Aboha Pangthir Pomsi Inpupo Christian Akai Pu Alam Thi En Pomsi Mai Pi Mesen Pen Inpupo Dong kamu kampen berita pangdapon Promes Terang News 24 Karbi Anglong. Kiruni Kelangpi Along Songko Rapli Ahampang Asong Atumpen Electoral Apothak Mi Tengtong Pen Armu Chejeng Ahok Pen Alam The Abangke Guwahati High Court Pen Karbi Anglong Autonomous Council Aphan Electoral Akimi Kasimarji Aphan Ciklu John Trok Apor Pidera Pita Pacun Thekhe Lasojok Pini Songko Rapli Ahampang Asong Atumpen Ningki Pungsi Tharwe Hidi Pathua Klampen Kiruni Police Station Athengo Anmi Thengtom Ot Kraisi Armu Chejeng Asai Dengpon Bangso Sai Angdeng along 24 plus organization mate Songko Rapli Ahampang Asong Atum a convener Rotom Terang Dhonsing Ronghang joint convener Cleared Up Terang Atum Chetong Junsi RD Pidum Rinti. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council akirap kipia tengsi District Legal Authority of Karbi Anglong atum pen patir PC District Judicial Klembak atum pen pini Dipu Bus Stand along Dainia Aputhak Cerok Tok alamkan mate demonstration Paklang Pom Bangso alamkan along bang nangket hantap lapen de kitintap alam kroy nangne kitintap lapen de ke kroy duntap ke ipran kacian laki District Administration atum sinep ingnang popusi lamkan along Paklang Pom Bangso lamkan kedamtang aciklo ejon suse lapente ke bangji arni kaprek rat anglum anglong dainya puthak lamkan Paklang Pom bom jiputa alang litum hinpen jaipom. News Text Report News 24 Karbi Anglong. Pinyani kang sama por Dipu Rusem Somsing Inti Memorial Park Adung Asu Atumpen Citizenship Amendment Bill 2016 Alo Aputhak Me Kai Pomsi Kecesong Paklang Pom Pinpur Pon Me Alang Litum Kecesong Chaldun Ron Pensi Akaprek Adim Citizenship Amendment Bill Ke Khamke Lapente Ke Khamke Along Junchitik Kecesong Bom Jipu Ningki Pungpen Jairenti
অসমত নাগৰিকতা সংশোধনী বিধেয়ক 2016 লাভ কৰা হৈছে তাৰ লগে লগে আমাৰ ছাত্ৰ সংখ্যা আজি নাগৰিকতা সংশোধনী বিধেয়ক 2016 লাভ কৰা হৈছে এইটো প্ৰতিবাদ জৰিয়তে আমি কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰক টুকিয়ানি যাতে অতি শীঘ্ৰে নাগৰিকতা সংশোধনী বিধেয়ক বিল বা Diopani MSC constituency Angkangalong Bokajan Development Block Pen Kedengpon PMAYJ Ahem Kikim Kerang Pon Goba Phan ke Paklang ke Tang Edlo Pusi Peklang Pon Bon Sitame Ahok Pet Alama Bangke Athak Ronghi Pusi Tang Edlo Mate Komplet Pusi Peklang Halpu Ongdung Ahem Abangke Ciklojon Trok Lepen Trok Si Anbak Dopo Bonta Asai Ciklemang Bepin Pensi Tangka Enlaw Lasobu Thak Sonjit Blackte VDC Chairman Borpothar Police Station Along Damsavok Atumaphan Lamhoi Pidam Labangso hem ke Bogodan block pen mane government apa paklang report bang ke tangalo pusi paklang lo sita non alu lang amlang niletum nola chairman sina paklang mon pola bangso akam tang telang poputhak Hello yo. Alo ke plaster kru ilang sita government along record mesen nai pu alang tum kematha pen government ha baklang mangke tangalo pusi paklang la chairman khai nang li la bangso alam puthak asabu kopilo kini yang tu lalu nili puji bangke je alang litum ten nili phan report ang pi mate blog department of han gram sevak tum report ki piateng basi nili pini banglo je depani phan hem kelongana hem chosi tangterek ma humkan si tang lo ma pula bang sorry karju penalang tu report nang pi complaint report nang piateng pen nili banglo je beneficiary tum pen nil phanai complaint pen ateng pen ram sevok tum complaint nang pi completion report nang pi ateng pen nili banglo ang no ke monang li theglong lo ang no bange plaster kuri lo floor kuri lablo plaster kuri lablo color bit lablo amen tokalo la soteng selang tum photo uthai si upload lo complete upaklang lo stami li tum theglong lo ar anon arlo tum luchok pen ha pa pen ke anu nage khiri hapta ve loda kuri re plaster kuri re la ben ko pulone dewarteron dewarteron arong men ka jahri rong pi labangso hem ke kim aphan poisa ga butai kon olai ta butai ni siken apoisa nang ludhut phongni poisa nang ludhut mentulo poisa olai tangka olai nono siken sulman ke ciklion sinat kep to secer lupon lan pleng lo sita kam na bang chiklem kelang kam nono tanang klem kelang tempo pu bom ma bang bedel labangso kam ki or komane gram sevok jei tumke chini manali gram sevok pake chini tala di tum pan teni chini gram sevok men bang ko pulone raju bugali ma raju non nali ke chairman lo nali ko pilo labangso hem tangtere ke puthak ki puji kangtung kanai kangtung lalu nasi nilhin pen kaniye kangtung mate ipu kangtung obang ke lalu la PMAYG Pradhan Mantri Awas Yojana ku labang so hem nile tum non ke dobom BJP government pen city pon lo aso pipon dat pen pin ladak ingeta nang nang ke derbar terona hem sitame alang tum sitame long dun lo labang so hem lasi ke sanction mate poisa first installment ke November achiklo 2017 aning kansi 8 tarik nerke bani silang itum poisa ulai pon lo first installment abangke aso ulai pon det pen hawalan claim lo hawal claim det pen aphi alang itum puthot second installment atangka sitame en ponelo second installment bange kado even 70000 atangka en pon det pen sitame piniar ni dan sitame cikloyon tro si cikloyon nerket lengrok sitame hormura nang paklo ke lapen mistri nang toite pen kambang cheng cedet kasi langso puthak
alang litum beneficiary mate hem kelong we kabang fu tu nili fan nangi complain ateng pen pini nili mithang wang lo wang ma sia hok lo nang limita arju lo kasi asot teng pen pulong te cikloyon troksi cikloyon nerket posa ender pipi posi claim credit ma langso nili abatai gram sewa tumhan hang lo report ke nje fans boy fish tami alang litum wangwe det pena join si nili pini ge mithang dak sport mate adi malong asami wang nang kok lo wang pen pini mithang da theklong lo je cikloyon troksi cikloyon nerket tangka posa ender da fish tami pini anda claim credit aputhak si nili bangke nona bangke nili ke alang litum bangke chingkiji ba non si ke toyi kubang nili apor velo athe cikloyon troksi cikloyon nerket posa ender pen pipo si claim credit ma po bangke nili non ke alang litum han action sitami nang kok po ba case sitami nili pipo nang kok pen block development officer mate video fans tami nili complaint pinang kok po nasi pini bangke lason hak along ka prek sitami nili complaint karjulong do pikla hala hem ke tang el lo puji tun complaintion report ki pitang depania farman hum bharoi silo kado we ke paklang alang litum aso along sitami kitang te do pikla lasi nili non along tin sitami damji lasi nang litum fan media hoi sitami nang pathini dunno lasi ladak ke mane MSC ba mane chairman lapen mane beneficiary hem kelong bang khujum sidame adai ave lake totally block department of sorpes sinai claim alang litum si totally giot lasi alang litum si adai dolo lasi alang litum han sidame nili hin bang ke FIR mate case sidame pini pen bang ke pipon dat pu sinai litum media thing no sidame nili nang pachili dolo Hanjang lang sopen birta pangdak pon business lekte News 24 Karbi Anglong